Shalom. Horas madihita saluhuna. Dihita ruas dot akan asing. Adong do buku acara disediahon panitia ina di bangku narong dihita be. Jala disi adong don bagian-bagian ta mangedehon sesuai dohot urutanna. Pinangido tuhita saluhuna asa tabereng ma buku acarai. Taihutom ma sesuai dengan urutanna. Jadi ala biasa dohita di parheheon prosesi pinangido tuhita sudah ruas asa jongjong mahita di nganat tabe.
Huria ni tuhatta nang pehubuka kami masker di son alai tetap pangiduan nami hita nahudul diinganat tabe untuk tetap mengikuti protokol kesehatan, pakailah masker. Parturini pesta perjolo perningotan hayoni tuhatta Yesus Kristus dohot tema nunga hehe Jesusi rapsadari omma hita los tapatupa parheheon paropuan ni huriata HKBP Mampang Perapatan. Huriani tuhatta ari hamonanga doon di saluhut halak Kristen ay nunga monang Kristus manaluhon hamatean dang margogo besorop ni hamateani maniopi akan naporsea di Tuhan Yesusi. Laos ari haheon ni Jesusido nang tahalason ganup ari Minggu. Di bagasan gurasan ni hamonangan ni Kristus manaluhon hamatiani upasa tamima selamat pasca madihamu saluhutna. Selamat Paskah. Haheon ni Kristus yan namate papatarhon ibana do pargugo na suhatu dosan. Alani marlas ni roha mahita toktong makatidakkon nunga hehe Kristusi hita pe paheheon na domuse maredema hita. Marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia na tumo palangit dohot tanoon amen. Haleluya. Di Tuhan debata taido hatuaon dohot hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon na paheon Tuhan Yesus ido paheon do tita sogot alani Tuhan Yesus. Haleluya.
martangi yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauliate dohami Tuho, ala ditaluhoko dodo sadot hamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami, ala ni haheheon mi. Dang bema biar hami mida hamatean, ay hodo ulu nami, ruasmu dohami. Di paucato dohami sian aholomo tu hatiuron, sian hamatea tu hanguluan. Atong pargogoy mahami mamuji dohot manguluiho ari-ari, pasangapoko di bagasan hapor siaon na mangulu, paima sahat hami tulabungmu. Amin. Patik ni debata di pesta parjolo perningotan ari hahehion ni Tuhan Yesus imana tersurat di pesalmen bidusia puluonom mamukasian ayat 2 sahat rodi ayat tolu. Edehok kamu ma Jahuba puji hamuma goarna baritahok kamu ma hatuauna ganup ari. Pajajor hamuma di tonga-tonga ni akka parbegu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka na binahen nai. Atong rap mangidogogo mahita tu debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Tatoputi madosatta diadopan ni debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Napungudo hami di jolom martangiak tuho. Mangido siyan na saroha sanami. Hasesaan ni dosa nami saluhut na. Hupar hatopot tami do ala hurang marurat hatam di rohanami dinaro manosak hamaulon do parukilon gabe olo do hami madabu tu padilian ala ganggu rohanami dihagogon mu mangurupi hami.
Tatap mahami marhite-hite asini roham. Jalasi sama dosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesan ni dosa. ICB mangaluhon akan na pinilik ni debata. Debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoa. Kristus Jesus do dong mate. Alai dada holani nang mulak mangulu do jala disiamu ni debatado ibana mangodihok kita. Hasangapo ma di debata na digijang. Dinguluon ikon adopat tado hamatean. Huaso hagugoon na sotarida. Parhuaso na mga sagugo. Akka nanaing masa di jolo na sotaboto. Termasuk pandemi COVID-19 na makorhon torop aguan hosa. Molo dibahin pamareta usaho asa humamatop masyarakat Indonesia taruli divaksin. Sada usaho doi asa sisi sian nguluta pandemi COVID-19 sia. Haheheon ni Jesus manaluhon hamatean. Patakason na swadong na boy manira kita siyan holong ni rohani tuhatay. Dihalak na porsea, sorop ni hamatian dosa na makoron hamatian. Nung nga ditaluhon Jesus marhite hahihiyon na. Nung nga talube hamatian, jo hamatian di dia hamonangan mi, yo hamatian di dia sorop mi. Di bagasan panugunugun di holong na taulama ulauta nang pemaragam hamaulon parukilon na margatisoring mga rongom ngoluta. Tuhan Yesus na manaluhon hamatiani ibana do parmahan na dinggan dinguluta. Jupaloja hita di paraloan ni haporsyaon madala ni nguluon. Ibana do pasabam rohatta. Jupata do piragam na pasoratita di nguluon. Ibana do madongani hita. Tukot dohot batahina do mga pulihita. Di pardalanan ni nguluon unang marnaloja hita mangula lomo ni rohani tuhatta. Alataboto dang pasobbo ni tuhani hita madabur di bagasan ilu-ilu. Gabe manggutil si suada. Molo talau jahon manabur di bagasan ilu-ilu. Totu jalot tado pasu-pasu sian tuhatta.
Hatani debata turpuk di pesta parjolo hayoni Tuhan Yesus. Imana tersurat di Pesalmen bidu 100 tolu. Mamukasian ayat sada, sahat rodi ayat 5. Puji ma Jehovah ale todikku. Jalan nasa rohaku di bagasan mabuji gowarna nabadiai. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pamalum akas sahitmu sudena. Ibana pamahap rohamar hite-hite dengan basa, asamulak posoho, songon pidong raja wali, hima sahatna, martua doa kena tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Kor sektor tulu. Years are spent in vanity and pride.
crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burden soul found liberty. Oh, Calvary. Yesus berholong roha, Dia berdosa, disesah dosaku, diberi todiko, dibuat hobo baru, malu todiku, tolong diasini, oh Yesus, sanggup, bangkani asih, oh Yesus, lobi dong magasih, Taha tidakkon maha porsiautai songon nahina tidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di bata jahuba ido ama pargogona sohatu dosan natumo palangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantut di parbadia adorang soha bubuhan ido tuhata na tumaon na bernit
di panghuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tua tuban turu dong ditanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo laudul tu siamun ni debata jahuba amanai pargogo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditod di parbadia jaladong sadahuria nabadia uria hatopan niala Kristen akan nabadia dohot dihasesani dosa dohot dihatain na madok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot dihanguluan na sora sudah. Tabegema tikting ni huriata di bagasan mingguon. Sada, guarni mingguta sadarion, ima minggu pasca parjolo, dohot topik, nunga hehe Jesusi. Dua, pakobasion ni pandita resot. Sadarion, minggu 17 April 2022, Pandita Resort HKBP Mampang Prapatan, Pandita Sang Hormat Banjar Nahor STH MM, Marhobas di HKBP MT Haryono. Tolu, Pasca Parjolo dan Parheheon Parampuan. Di hari Minggu 17 April 2022, Ima Pesta Pasca Parjolo, Parningotan Ari Haheheon ni Tuhan Yesus, dohot pesta parheheon parampuan. Dung sidung tikting pinasahat ma mandok hata sian ketua sektor parampuan, seksi parampuan, diuduti paduan suara parampuan, dohot doa syafaat. Papungupelean tujolo dohita, baen tupak tu kategorial parampuan HKBP Opat, Pasca Sekolah Minggu HKBP Mampang Prapatan. Hobar tu program Sekolah Minggu 2022, Ima Pasca Sekolah Minggu HKBP Mampang Prapatan, Sadarion Minggu 17 April 2022, pukul siawib, tapatupa parmingguan Ima Parningotan Ari Haheheon Tuhan Yesus, Marhite live streaming. Jalanunga di patupa kegiatan lomba tu sekolah minggu HKBP Mampang Prapatan. Sianani pinabotohon ma tu natoras akka iana kota laho maka bilangi hadiah tu pemenang dohot bingkisan boima dikoordinasi hon dohot guru sekolah minggu Sadarion Minggu 17 April 2022. Kelas kecil, kelas sada 2, dohot di hari Minggu 24 April 2022, kelas besar. Onma akagoarni pemenang lomba pasca sekolah Minggu 2022. Lomba mewarnai telur, kelas kecil. Juara 1, Revanauli Manik. Juara 2, Mika Marbun. Juara tolu, Kiel Butar-Butar. Kelas sada dohot 2, juara sada, Ivana Huta Soit. Juara 2, Angela Sinaga. Juara tolu, Felicia Manurung. Lomba membuat puisi. Juara sada, Maswell Tampu Bolon. Juara 2, Yovelia Banjar Nahor. Juara tolu, Marisa Marbun. 5. Gerakan Rp5.000 perempuan HKBP. Hobar tu surat Eporus HKBP nomor Sadawalu Pitu 2 garing L18 garing 10 Sada 2020 Sada
dohot surat pareses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nomor 133 garing D Walu DKI opat 2022 taringot tugrakan 5.000 parampuan HKBP dalan laho mandukung palunasan dana pensiun pendeta HKBP. Pinabotohon tusude ruas parampuan HKBP Mampang Prapatan asa tapasahat mah pangurupiota ima gerakan 5.000 sekali saja. Tapasahat mai melalui poti gerakan dana pensiun na adong di pintu haluar gereja. Molea tema di pangurupion dohot kerjasamata. Onom pasca paduaon. Di hari Senin 10 April 2022 ima pasca paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus tapatupado parmingguan pukul 10 wib bahasa Batak papungupelean tujolo dohita bahen tupak tu diakoni sosial manambakti pasca sarites emergensi. Pitu Family Gathering Tahun Kesehatian. Family Gathering Pangulan Nagoktiki suami istri di tahun kesehatian Distrik Walu DKI Jakarta naim patu paon di hari Selasa 10 April 2022 pukul sia sahat pitu 10 pitu wib maringanan di Galea Etimo Jalan Mabes 2 nomor 5 Jatimurni Pondok Melati Bekasi nadi dohoton pendeta Sang Hormat Banjarnahor dohot Pandita Teti Dorinda Sitompul. Di hari Rabu sahat Kamis 21 April 2022 pukul siawib maringanan di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis Bogor nadi dohoton Pandita Sang Hormat Banjarnahor. Di hari Jumat sahat Sabtu 22 sahat 23 April 2022 pukul siawib maringanan di Hotel Royal Tulip Gunung Gelis Bogor nadi dohoton Pandita Teti Dorinda Sitompul. Walu patanakon hatani debata. Di hari Rabu 20 April 2022 pukul siawib naim patu paondo PHD lansia maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Nisosohon matusude lansia asariama mandohoti PHD. Di hari Kamis 21 April 2022 pukul 10 pituwib naim patu pahondo PHD perempuan maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Nisosohon matusude perempuan asariama mandohoti PHDI. Di hari Sabtu 23 April 2022 pukul 10 pituwib naim patu pahondo PHD Ina Deborah maringanan di gedung serbaguna HKBP Mampang Prapatan. Nisosohon matusude Ina Deborah asariama mandohoti PHDI. Sia Pasca Distrik. Di hari Senin 25 April 2022 pukul 10 wib maringanan di Sopo Bolon Sopo Marpikir HKBP naing di patu paondo ibadah Pasca Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta nani dohoton ni utusan perempuan HKBP Mampang Prapatan. 10 Pesta Gotilon 2022. Ganuk taondo sai tapatupa Pesta Gotilon. Pesta Puncak Gotilon naing patupaota di hari Minggu 2 Oktober 2022 dohot tema Gohi Hamuma Halalasni Rohakon Sadama Parwahon Hamu Sadama Haholongan Muna Saroha Sapikiran Mahamu Filipi 2 ayat 2. Rap mahita manupahi di Pesta Gotilon jala taida marumangni kegiatan dohot partikion na diharotas acara na adong dihita.
di hari Minggu 24 April 2022 naing di Patu Paundo Bazar Sektor Sada. Parhalado ruas pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni Huriata nama ulang tahun di Bagasan Saminggon. Di dok hatani debata mandok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido di pangido debata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Sada Tesalonika 5 ayat 10 walu. Akapelean hamulateon dohot na asing naso jinaha di tiktingon taidama di harotas acara na adong di hitabe. Songonima tikting ni Huriata di Bagasan Saminggon tuhat tama masu-masu. Horas. Shalom, Amang, Inang terkasih. Selamat Paskah buat kita semua. Pertama-tama kami mengucapkan puji syukur kepada Tuhan Yesus karena kami dari seksi para puan bisa sama-sama merayakan Paskah yang juga menjadi momentum Pareheon Ina di HKBP Mampang ini. Saat ini kami juga menyampaikan terima kasih kami kepada Amang Pendeta kami, Inang Pendeta kami, begitu juga dengan para halado kami, dan terlebih buat kita semua Ina para puan yang ada di gereja ini yang kita cintai di HKBP Mampang ini, atas dukungan, doa, juga dana yang diberikan untuk acara Pareheon Ina kita saat ini. Sesuai tema HKBP tahun ini yaitu tahun kesehatian, izinkan kami akan men-sharingkan rangkaian kegiatan yang akan kami lakukan di dalam Pareheon kami. Kita akan mengadakan pelatihan merangkai bunga di gereja kita, yang juga mengadakan peduli kasih bagi kaum ibu yang kita lihat sangat membutuhkan doa, perhatian, dan juga bantuan. Dan dalam saat ini, seksi para puan Huria kami juga termaksud ada Ibu Deborah, Ina Hana, dan juga Ina Lansia. Walaupun mungkin saat ini kepengurusan kami yang baru di dalam periode 2 tahun ke depan masih terlihat muda, kami tetap berharap masukan, dukungan, dan saran dari Ina kami yang jauh di atas kami, sehingga mari kita sama-sama bisa memajukan pelayanan kita di seksi Paropuan HKBP Mampang, dan biarlah kita kaum Ina boleh saling bertumbuh, bersahati, dan mau dibangun di atas Dia yang memiliki pelayanan kita. Demikian yang bisa kami sampaikan. Tuhan Yesus memberkati.
Shalom, tuhita sudena dohotu tarul mobi tu ina perempuan HKBP Mampang anon di ayat napar pudi di buku acara nanong adong di parade di hudulata marede mahita ede marlas niroha jongjong mahita anon dung sidung paduan suara mauliate. Nunga pola mate Tuhan homopop hita alani tahaholongi maibana sian ias ni rohata marhite-hite na mangalehon diri dohot sude na adong dihita marsangap maibana marhite-hite parange dohot pandohata. Ma debata ale paropuan, lasma roham ale paropuan, nukna dipake Tuhan paropuan gabes, kitidangi parjolo di haheon. Kolongi rohani Tuhani tunatu nakilopanai tar tumugi tu perempuan dang markat nuhatan alani i rehon marmikin ale inang mar parsidohot mamuji dohot anak kon hatan di bata iburia lagi.
Sumarihon anakna asa unang bulong, pudos tu si amata menjaga say toko, tangan na di paherbang tuhin taon. Sudah ditogu Tuhani, tu undung-undung na tok-tok labuan nasona, hamu sudah nang tinobus nai, tama marlas ni rohaho olapon Tuhani. Tapasada marohata martangyang mahita. Puji-pujian hasangapon maale amang nabasa hupasahat roh nami tu ado pami apalay bagasan sadarion. Di bagasan las ni roh hami ale Tuhan di bagasan sadarion. Imana marpesta hami Tuhan di hari hana naik mi naong heho Tuhan senamate. Mate tertulang oleh Tuhan alani dosa nami. Alani do ale Tuhan ido nahu halasok kami apalagi bagasan sadarion. Boy hami Tuhan ruas ni huriam marpungu di bagasan ingananmu nebadion. Laho makalason mamestahon hari hana naik mi ale Tuhan. Nunga di botoho ale Tuhan. Sipata ulu hami ganggu pikiran nami. Alani Tuhan roh hami tuho mangido pangurupion siako asa toktong Tuhan lehonomu di hami pos ni roh hado pakirimon. Ale Tuhan martamiang dopi hami tu ado pami imari bagasa sadiran ina ni huriam ina parupuan
Namar pesta nasida Tuhan naung tumbuhon ede puji-pujian di hadapan mi. Bain me Tuhan gabelas ni roha di hami sude ina paropuan di bagasan huriamon. Nang soni Tuhan tu sude ina paropuan naso boy ambil bagian dope di huriamon. Mangido hami ale Tuhan asa tutik kinanang ro boy hami rap marpungu di bagasan huriamon ale Tuhan. Boy hami Tuhan rap marede ale Tuhan. Rak martamiang boy hami Tuhan sada di hadapan mi. Ale Tuhan martamiang gopi hami Tuho. Sude ruas ni huriam nang pungu di bagasan sadarion. Di bedakor hami Tuhan nunga boy hami ro marminggu. Nunga boy hami Tuhan sada di bagasan sadarion. 2 tahun lobi ma Tuhan huilala hami na marasahon COVID itu sada paruh kilo di hami ale Tuhan. Alai basado ho ale Tuhan di tanggal hokodi di bolok hokodi siap pertibon boy hami Tuhan marhahi pason boy hami Tuhan ro tu bagasan ingananon ale Tuhan urupi hami toktong dongani hami asa toktong hami Tuhan boy rak marminggu di bagasan huriamon martamiang dope hamin tuho ale Tuhan tu sude kegiatan kategorial di huriamon asa boy Tuhan mardalan doho denggan nang soni Tuhan martamiang dope hami tuho ale Tuhan tu pimpinan negara nami mulai dari yang tertinggi sampai yang terendah homa Tuhan nama ngurupi nasida di ulaonna asa mardalan roda kehidupan di negara nami na Tuhan asa toktong di bagasan dame dot holong nasida mangula ale Tuhan nang son to hami ruas naung pungu di son toktong maramoti hami martamiang ko penang hami tuho Tuhan tu ruas ni huriam molotung adong di bagasan parsahiton dang hagoarak kami nasida ale Tuhan alai homa si Parbinoto di sudenai molotung di bagasan parsahiton nasida ale Tuhan tangamuna lampo hima Tuhan pahebakon pahipas pamalum sahih nasida ale Tuhan asa boy hami Tuhan rap marpungu di bagasan huriamon nang solia Tuhan martamiang kope hami turuas ni huriam di bagasan minggon na marulang tahun godangna 20 halak poma Tuhan nama leon hai pason nang gajeng nyumur di nasida paso-paso nasida ale Tuhan toktong di adopami nang solia Tuhan martamiang kope hami tuho sude aka perhaloni huriam mulai siapa dita situa nang son Tuhan seksi pe bain pemusik song leader sound system toktong ma pargogoi hami dina mangula di ulaon hatopan mi nang son ale Tuhan inang padita nami neneng pararaton baritami di bagasan sadarion para deme Tuhan roha doto dinami asa marhite hatam nang si begenon nami di bagasan sadarion boyale Tuhan gabe jamita na mangulu di hami nang sole Tuhan pardosa na godang do hami di adopan mi jumolo Tuhan sesa akadosa na hulok kami unang alain Tuhan taraba akapasupasum na nang sipahasotom dope Tuhami marhite warni anakmu Yesus Kristus martamiak kami tuho ale Tuhan jaloma tamiang namion amin. Maredehita sian bukwede nomor 10 ayat sada dohot udutna uhut tapasahat pelean sada a dohot sada b. Siapa
dameni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangarajai ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Buka mamaskerona teh. Selamat Paskah ma dihita saluhutna. Di bagasan pestata sadarion, pesta lasniroha, dohot tusude akan mengikuti ibadah baik di ruang gereja tahun, naksongoni na mengikuti secara live streaming. Ini adalah pesta besar dan pesta sukacita dan kita rayakan 2 hari jala di paudbuk tu pesta parheheon parupuan. Alani hulai madok salai. Selamat Hari Paskah madihita saluhutna. Barita nauli di bagasan mingguta sadarion pesta parjolo haheheon ni Tuhan Yesus Kristus ima sian Lukas 24 ayat 1 ayat 12 tapai hutihut ma hujahama. Haheheon ni Kristus alai diari parjolo dung ari sabat Roma nasida macai sogot tutanomani matat nahucus na pinature nasida alai nunga digulang batui sian tanomani didapot nasida jaladung bongot dang jupang nasida bakeni Tuhan Yesus. Jadi dinajut rohana sida marnidasa gabe jongjong ma dilabung nasida 2 halak parabit na marlinang-linang alai mabiar marohana sida jala uduk nasida manaili gabe ninna halak odeng ma tunasida buasa luluan muna na mangolu diinganan niaka namate dang dison ibana nunga dipahehe ibana ingot hamuma na hinatahon nai tuhamu uju di Galilea dope ibana ai didokdo ikon pasahaton anak ni jolmai tutangan ni halak pardosa jadi persilakonoton jala mulak mangolu maibana diari patuluhon jala diingot nasida ma hatanai gabe mulak manasida sian tanomani dibaritahon masudenai tuna 10 sadai doho tudonganna saluhutna si Maria Magdalena mai dukoni si Johannes dohot si Maria ni si Jakobus nang akana asing nama dongani nasida pabuah hosca tuaka apostel hira turi-turia do akahatai di rohana sida jaladang di haporsiai alai hehe masih Petrus marlojong tutanomani dipauduk madirina pulik madiida peak akka saput-saput nai dungi muli maibana huhut longang dorohana marningot namasa disi ima sahatna hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus pesta Paskah pesta lasniroha alanidora ben namar nuansa biru ate akaina ngarepot patu pahon na budari dia mana cocok tu nuansa biruon aledak pola gaor manut tuhoni ate gaor rotiki manut tuhono nuansaon aung mandokon nuansa botar mahita nah adong ketua madokon nuansa biru mahita anggota madokon nuansa merah mahita ujungnya jadi mah nuansa biru alai sian roha nama cai sungguh-sungguh roh ke ibu para dehononate dak pola na bersungut-sungut
Jirepok doka perempuan. Repokna ipatupa bornginnai ya teh. Asa mergereja sugut. Ipatupa si Maria donganna asa lao tu tanoman. Dan ipikiri hatani Tuhani. Pokokna repot. Bain rempah-rempah, bain akana hucus repot. Apa na mga luluy Jesus na mati ido halahite na itanomani ima repok nai. Dungi lao manasida tu tanomani. Ibu mana hucus, ibu rempah-rempah ate. Alai lupa tu dia. Lupa tu firman Tuhan. Memang tradisi Yahudi molo adong namoding si solhotna manang keluargana toluari selau do tu kuburan. Hari parjolo ibu bunga, hari paduahon adong may nama buah payung so tonuan nonin na ade. Hari patuluhon ibu sigaret na. Ay somal lomat tau mar sigaret. Artinya hasomalan. Ada hasomalan nasida lau tu kuburan molo pala solhokdo. Oh berarti memang solhokdo nasida tu Tuhan Yesus. Ujungnya di halaputi mak. Di halaputi mak ikol lau nasida jiarah marnida bakkei. Hamu nama nami inanami di bagasan Yesus Kristus di patorong ma diturpukon unakolan na repot ate. Unakola persiapan heranangur HP salah. Naing las rohata, naing bersuka cita hita marhite perayaan Paskah. Paskah pesta haluaon. Paskah pesta telah dilewatkan. Paskah telah diseberangkan. Paskah telah diselamatkan dari hukuman. Sedia mai molo Paskah Yahudi di Keluaran manang di 2 Musa 10:2 uju nasida di parhatobanan Misir. Haci dona di parhatobani, dangolo na di parhatobani. Ujungnya boama nasida, Roma nasida mengangguhi tu debata dan Tuhan mendengarkan jauh-jauh nasida. Dungi di dogma, baik kamu mah tiki naung ditotuhon ni debata. Potok kamu mah anak ni biru-biru tunggal, anak di habik tunggal, na umur 1 tahun yang tidak bercacat. Ibae mai tu sasa keluarga, ibae mai tu sasa opu, molo sada lobu, molo sada biru-biru dan sudah ni sada keluarga, bana jonok tu ibana. Dipotong mai mudar nai baik kamu mah tupitu ni bagas muna tupitu ni harbangam muna baik kamu mai ai neng Roma debata madabu uhum tu na parhatobaton Israel. Jala sude anak buah baju na suadong tada mudar dipituni harbanganna sude buah baju na suadong tada mudar dipituni jabuna molo mardalan Tuhani honauhumma nasida. Baru di kitab ulangan Muse di ulangan saplonom diulahi ma. Ikot tonahonommu tu anak komu,
iko patu paomu sampai selama-lamanya. Mulai suku anak kamu, buasa patu paon Paskah dohot, buasa patu paon pamotongan ni anak ni biru-biru, alusima. Najolo di parhatoba dohami, alai marhite tangan ni Jehovah di palua hami. Najolo di parhatoba dohami, alai marhite huaso ni Jehovah di palua dohami. Itu ceritakan, itu lakukan, dan itu tetap dilaksanakan. Sahat tu dungi Roma sisiani ale guru di dia ma patu pauta panganon Paskah. Dungi ahamadi dua ton Yesus patu pahamuma di pilutan marpungu manasida dungi di ponggoli mai di parlea matu sisiana di dogma pangama dagiku doi baik kamu masongoni tadani haporsiomuna dungi dibuat ma panginumani di dogma moliate dungi di dogma sudi hamu manginum siani baik kamu masongoni tada hasesani dosa munamai. Paskah dari perjanjian lama harus dipesankan dan dilaksanakan, dan Yesus juga melaksanakan. Alai Yesus magabe biru-biru Paskai. Imana pinatupani nasida dipotong mate Tuhan Yesus Kristus sekali untuk selama-lamanya. Hepok ma parupuani, tabuam ma rempah-rempah, tabuam ma kana hucus. Alai, nunga diguling batui. Masuk ma, dang disibe Tuhan Yesus. Nga nama aku do Tuhan tai, nama aku do guru tai, nama aku do sisol hotai. Dungi Roma namar pahean namar linang-linangi. Hamu, ay buasa luluan muna Tuhan Yesus diinganan ni aka namate. Berarti sian gugu ni jolmai sa sitong ada ngadu guguta marningot hata ni debata ate. Lupa do. Na baru pinasida pa Jepang Galilea. Ngaidok Tuhan Yesus di si. Buanon na doau tu panguhuman, mate doau, alai hehe doau. Dang diingot na sida, dukpe di paingot, suru-suruan ni Tuhan ni. Ingot tamu jo di Galilea hita, di Galilea hamu. Dungi di dokma, nunga hehe Tuhani, tutu nunga hehe Tuhani. Ima Paskah, Gereja Ortodok Rusia dan Yunani sering mengatakan ini bahwa Christ the Lord, Christ in risen, Kristus Tuhan, Kristus sudah bangkit. Baru ikut dialusi. Christ in risen indeed. Didokon benar Kristus sudah bangkit. Jala tadokon mai gabe salam Paskah. Jala hudokma. Molo hudokon nak non nunga hehe Tuhani. Alusi hamuma tutu nunga hehe Tuhani. Nunga hehe Tuhani. Nunga hehe Tuhani. Salai ikut semangat. Nunga hehe Tuhani.
ima Paskah, ima Domingo, ima hari Minggu. Di Minggu, di hari perjolo minggui. Jadi molo marpungu hita hari Minggu sasitonga, ima pesta Paskah nunga hehe Tuhani. Tutu? Ido nata rayahon siganuk minggu, ido nata halason siganuk minggu. Molo tadokon selama hari Minggu, selamat nunga hehe Tuhani. Betul nunga hehe Tuhani. Berarti unang gabi lupa tu Tuhan na hehei, molo sibuk pehita. Sibuk ngurus baju. Gabe lupa tutuhan naung hehei. Sibuk ngurus anak-anak. Gabe lupa patorakon. Buasa ikor rayahono to Paskah. Manakiado tota tapat orang. Mengapa Paskah harus dirayakan? Dakyara tapat orang tota ade. Ingot ma, na diperhatoban dosai dohita, na diperhatoban simbolisi dohita amang inang boruku anakku hasian, alai mate Kristusi humokopita, monang Kristusi paluaho kita ima Paskah. Jala mulut tradisi Yahudi kosiator doi lobui hor ahai pinahani. Alai unang beragi. Jala unang adong nasisa. Molo adong nasisa holi-holi naipe ikut tutungon. Jadi dipersiapkan do makanani sangat istimewa. Jadi merhite Paskaupe molo rebok pehita nataingo do Tuhani paluaho kita ima puji ma Jehovah ale todiku jala unang tung halupahon dengan basana sudena. Harus itu menjadi sukacita bagi kita. Dakola sukacita batoe molo Paskah ba Paskah disi. Na subuh itu tidak dana ate batoe molo madnululi tolor badi lului disi. Na ikon ingotot tado patorakon. Yesus nunga mate jala hehe ibana manaluhon waso ni sibolis. Harus kita ceritakan. Ala nadang dah halak Yahudi hita kan? Halak ahadu hita. Halak Kristen. Pengikut Kristus. Berarti Paskata adalah Paskah inumah, pangamah, inumah, imatada, dagikku doi, mudarhu doi. Iko patorangot ta doi, sahat rodi saleleng ni lilingna. Hamu amanami inanami di bagasan Yesus Kristus dan semua jemaat yang mengikuti dalam live streaming juga. Paskah pesta lasniroha dihita didokon disi didokon namar baju namar hilok-hilongima ternyata Tuhani doi suruhan ni Tuhani doi paingoton nasida ingot ma nunga hehe Yesusi tutu nunga hehe Yesusi. Dia benar-benar sudah bangkit jadi unang lului be di inganan namateon unang lului be di sonari marhite haheon ni Kristusi gabe marlujongi ma parupuani lao marbarita nauli. Perlujongi ma hidup endai bae namang.
hamu akka manami parheheon ni parupuan di hari Paskah. Marlojongi manasida laho marbaritahon hatani Tuhani. Paingoto kita maya kaparupuan. Ugodang ko inna hatani parupuan sian hatani akabawa. Itu to. Mulu parupuan iko narongin na 10.000 ke atas sadari. Bahatani teh. Ngwaka ama boido 6.000. Batu mulu 6.000 asa sarupa tu dia 4.000 naya teh. Pati ikon humatete uibana. Siam manogo satu botari. Berarti dengan sukacita kita akka parupuan nungahehe Yesusi. Berarti marcarita mahamu taringot tu habal gaun ni Tuhani. Marcarita mahamu taringot tu ahado nanidok ni hatani Tuhani. Molo di Kolose 2 ayat 6 didok. Ope songon pajak konon muna di Kristus Yesus Tuhani. Songoni mahamu marparange di bagasan ibana. Molo naung tahilala nung ahehe Yesusi tajakot di ate-ate di rohata ngamoru be akaparupuan nolo marsoal. Idote ada amin? Amin ikon idot tong. Unang bese marsoali akaparupuan tuamatana. Buabay non inama ate. Manak tukaromuna jo. Daw kan? Baidot to. Ikut di bagasan parange nasian Kristusi parange niba. Menerima dan memberitakan firman Tuhan kepada keluarga, kepada pasangan, kepada anak-anak. Memang adong go isi tantangan alai marlojong go parupuan ni tidak takut. Dang ipikiri be adong go lobang, adong go batu, adong go lobang, adong go batu, adong go tantangan. Alai marlojong go ibana mamakai keahlian berbicara untuk memberitakan Kristus itu sudah bangkit. Betul? Kristus sudah bangkit. Marparange songon parange ni Kristus. Molo tahun kesehatia sonari idokon sia dia tahete mana? Songopin nahu pakion lambang i tahun kesehatiata. Filipi 2 ayat 2. Sehati, sepikir, satu tujuan, satu jiwa di dalam keluarga, di dalam gereja, di dalam masyarakat dan negara. Berarti marparange na songoni mahita di bagasan Yesus Kristus sudah bangkit. Dung marbarita na ulia kaparupuani bingung ma akasisiani dakudoko naka ama ate. Alai bingung ma akasisiani. Ay terus hari boto inat taon songoni maraya teh. Terus hari boto. Tapi dangi ingot di Amsal 30 sadai perpudi modo buah kainata alai iko perjolo bah toho diamang songon nasi nyubu manang nakamaru naik perjolo dungo. Artinya sudah dilatih, sudah terbiasa bahwa istri yang cakap adalah sangat berarti, yang tetap tidak pernah mempermalukan suaminya. Amin mate, amang sudi akka ama. Heram mana sida, ay sedia hato iboto inat taon. Naukehe Jesus na. Alay si Petrus nagoso-gosoi. Si Petrus
Naukea menyangkal Yesusi humalapuk dotong ibana. Merlojong ma ibana membuktikan dia dututunung hehe. Ibereng ma memang holan kain kapan nama na adong disi huhut marhusari di rohana. Laki-laki dikatakan mengutamakan logika. Julu berpikir ibana dengan dungi Petrus memberitakan Injil, murid-murid Tuhan memberitakan Injil dengan mati martir. Luar biasa luar biasa murid-murid Tuhan Yesus. Dia berpikir dulu, dia kelola dulu dengan logikana. Akhirnya Petrus merlujung merberita nauli. Berarti gabe sudema nunga hehe Kristusi, betul nunga hehe Kristusi membawa dampak kepada dunia ini, membawa dampak kepada setiap orang yang percaya kepada kebangkitan ini. Ahama dampakna tuhita, maut sudah dikalahkan. Jimolo mati pehita dan hot behita di tanomani. Didotong berarti pakirimota molonunga porsia hita di Yesus Kristus nang hei pakirimota pe ikosongonido paboa akana porsia di ibana ikon hehe muse songon Kristus naung hehe. Jadi unak saya mengadungi pia telau ibu sikaretna tu kuburan, ibuan ahamuse tu kuburan, manuk nani gotaan. Alai Jakarta udah ngadong beya teh, adong kopi madokon ada inna. Unang belau dang isi ibana. Molo porsia do hita Yesus naung hehe iko porsia do hita keluarga taipe hehe dang di tanomani ibana dia tidak di kuburan. Baca nanti 1 Korintus 15. Dia bangkit seperti Kristus Yesus yang sudah bangkit. Ate unang madde itu ate godang kuna maddele apalagi zaman Covid ate. Mulu adong keluarga tanalaw amang isi matutu na sumaddili ate. Dang binereng apala bakkena pedang binereng. Songoni itaruhon ate maddili do. Alay ingok ma dang disi ibana. Molo porsia do hita ingok ma dang isi ibana hehe do ibana songon Yesus naung hehe. Yesus adalah anak sulung dari kebangkitan dari antara orang mati. Baru namang ihut muse aha dampak ngatu hita. Bahwa hidup kita adalah hidup yang dulunya sia-sia sekarang sudah berarti. Mulut aja di perjamita pengkhotbah. Hidup ini dikatakan seperti angin lalu saja. Loja kaina hidup ini seperti angin lalu saja. Loja aka ama macari hepeng hidup ini seperti angin saja. Loja akan naposo anak muda mencari sesuai dengan sesuka hatinya. Hidup ini seperti angin lalu saja. Supaya berarti bagaimana? Hidup ini harus diisi dengan Yesus Kristus yang sudah bangkit. Mulu suta isi bahana doh Yesus Kristus lupa doh hita. Banyak lupanya. Mulu haluaran no mangak kamu di rumah makan. Mulu tiba-tiba ruau manukun do salam pasca mulu niku olu do ayah haru tahenaki. Lupa kan? Dang boy salah akui. Alai memang lupa. Ima hajol mau. Isilah dengan
kebangkitan Kristus sehingga ngapa jumpa kami nunga di hataho kapeitiki di Galilea. Kita sudah ingat akan firman Tuhan. Jika kita isi dengan kebangkitan Kristus, taingok mamartangiang. Lao mahita martangiang, molo dang boy gaor tunasuhi. Molo taisi doho Yesus Kristus yang hidup. Taboto mamarede songon eden yaka inanaking markantatay. Marlas ni rohahita mamuji Tuhani. Iboto mamarede. Ang godang di si Kristus nakikamu marpili tadoy demunay. Songon inang wek tolur tahe nakingani. Malasak eden ayate. Nah, itu sukacita, dorongan dari dalam karena Kristus sudah bangkit. Betul dia sudah bangkit. Berarti dang sia-sia bengoluon, dak sia-sia behamu romar gereja, dak sia-sia behamu kerja keras aka amang inang, dak sia-sia behamu sebagai keluarga Kristen karena telah diisi oleh Kristus berbuah, buah yang indah, yang manis. Ima buah holong niroha. Ngata pa ihutihu nakingan baca tay buah holong niroha ni debata tuhita jolmaon. Johannes 3 ayat 10 miate. Sudido mabotoy kan? Ala ni holong nga do ileo Jesus Kristus si asa unang mago akan porsiye di bana. Jadi molido ko kolong rohana dang nasembraut. 1 Korintus 13 meradat situtudo haholongoni. Jimolo tado kolong rohata tunatorasta kita harus teratur mengasihi mereka. Uju di ngolukon ate anak muda, buatlah hidupmu berarti selagi muda. Jangan sia-sia. Jangan seperti angin lalu. Asa mararti ho anak ni margaku mahudoko nate anak ni sitopul. Ala nama ngalapau marga sitopul. Boru batu bara asa mararti di keluarga batu bara ate. Aka marga hitaon waingon. Si hobing nababan butar-butar. Isi museu nak sekt hol setoba te samosir sinaga. Sadong mewakili ate. Tobing. Aha muse asadok siya simalungon. Molokaro sembiring simalungon aha. Saragi. Sudemay. Supaya hidup kita ini berarti buat dia meradat situtudo haholongoni. Jadi dang di bahasa molo halak batak madokon utagon meradat daripada mergereja inna. HP bahasa Alkitab idoko buah. Meradat situtudo haholongoni. Berarti gereja pedenggaddo meradat. Berarti ikon seimbang. Ay meradat do tu gereja. Meradat situtu. Berarti unang lupa tu gereja mololau meradat. Ate, mololau tu pesta. Harus teratur, bisa dibuat dengan baik supaya hidup kita ini berarti isilah dengan Yesus Kristus yang sudah bangkit. Nah, patuluhon muse bahwa hidup kita telah dipulihkan. Nunga ipamalum hita ate. Sudah dipulihkan, sudah dikembalikan. Najolo ikomate sa liling-liling ngaduau. Alay sudah dipulihkan. Gabe majalo hangoluan saliling niling na ima haporsiaw tatu Yesus Kristus sudah dipulihkan. Najolo putus hubungan dengan Tuhan, sekarang hubungan dipulihkan. Mardame mahita dohot debata. Berarti martangiak kita nunga boy hita langsung tu debata marhite Yesus Kristus. Dak polai ko melalui situa ate nak perikok do ate idoko di Jakobusi molo marsahito jauh aka situa molo marsahito jauh aka padita
molo marsahit to jowa ka panitua asa ditangyak koko. Boy do hita martangi yang sediri tu debata, alai molo adong martangi yang dua tolu halak teba guguma tangyak tai ido keluarga ate. Berarti iko-riko martangi yang rap dohot keluarga. Molo marsahit ijo ate akka perhaladuna, akka petugas-petugas tariko disi. Iko jowodo. Kita sudah dipulihkan hubungan kita dengan Allah yang dulunya putus melalui Yesus Kristus. Hubungan vertikal bisa kembali martangi yang mahita di bagasan guarni Yesus Kristus. Ido benna di ujung ni tangyakta saya tadokon. Ali Tuhan jalo matang yang namion marhite-hite. Guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Unang lupa hita isiete. Tangyakta tadok mamuse. Amen. Hubungan yang rusak dipulihkan. Kita didorong untuk bersaksi memberitakan berita nauli. Mulut tunggajak pesaotik ate. Dapola boa. Ngamo dohodok kamu? Danggo peate. Alayak kaina ro namar pesta kaina majawab. Akama ngamo dohodok? Daong moleate. Hubungan yang rusak kita perbaiki ate. Mulut tungadok pedang dak pola saya sudenian. Alai si adong gojuk roha mamereng akamata ate. Mana ngamata juk rohana mamereng? Inata dohot mamereng aka anakon. Dengan ini diperbaiki. Ingot toktong Yesus Kristus. Jadi hidup indai dokon unak sa pemitok mataniari. Somalum roham. Harus. Juk do roha mamereng yanakon. Juk do roha mamereng amata. Alai unang gabe dokon anakon. Dang omakui inna. Dang bapakui inna. Yang hadir di gereja ini, apapun orang tuamu itu tetap orang tua. Ada amin? Amin. Itu karena Kristus sudah bangkit. Memperbaiki hubungan. Tu dia tu si solhot pe memperbaiki hubungan. Kita sudah dipulihkan. Itulah perayaan Paskah yang kita sukacitakan pada hari ini. Ikom marulupolo bohita, sasitonga ikom marpesta bolo dohita. Unang ipesta Natal tapotong horbo. Ihutanami potong ko horbo marpesta Natal. Hape pesta Paskah dan adong mamotong horbo ate. Ijabu mamotong ahado hamu. Mamotong deke. Ternyata harus ada pesta besar. Pesta sukacita. Alabuah isesa dosaku. Alabuah isesa dosamuna. Alabuah dilehon pengharapan. Dilehon masa depan. Dilehon hidup kekal. Itu harus kita rayakan dengan sukacita. Ima las niroha, ima jauh-jauh di pesta Paskata, taulah himajo, nunga hehe Kristusi. Amin, martang yang mahita. Moleate puji-pujian mau pasahat rohanami Tuhan. Di pesta Paskah, pesta haluaon, naung pinasahatmu Tuhami, Yesus Kristus, naung manesa dosa nami, Yesus Kristus naung makokop hami, Yesus Kristus na mangalihon hanguluad di hami, mauliate madiho Tuhan di bata amanami, marulupuluk matutu marlas ni roa hami, nunga talo hamatiani, gabi marngulu na baru mahami, gabi dang sia-sia bengulu nami di Portibion, alai gabi punya makna, punya arti. Jalamarhite ho naung hehe, tutu naung hehe ho alije Yesus Kristus. Gabi boy mahami marbarita nauli, sude hami marbarita nauli. Sian namet satu naung lansia. Saliling so ijo ho kami sian Portibion ali Tuhan.
porsea dohami dang dihamateani jabar nami alai hangoluan saleleng ni lelengna. Imana hupestau kami sadarion ale Tuhan pasu-pasu ma sude ruas ni huria sekolah minggu remaja naposo ina ama lansia parhalado koinonia, diakonia, marturia ni huriam, dohot parar tahun ni huriam. Asa sude marhobas laho makatidakon. Ho Jesus Kristus naung bangkit. Ho Jesus Kristus tutu naung hehe. Disaluhut panggul miton ni ngulunami. Pesta parheon ni parupuan, tutu manasida, mamake sude aka keahlian, kemampuan, dohot ringgas nasida, laho marbarita barita nauli. Mauliate madiho Tuhan sudi aka penatua-penatua gerejam, pake ma asa boi nasida, maka tidak koko manang di dia pipako basion, di huria resort mampangon. Asima rohamali Tuhan, jalo matangiang ele-ele namion, marhite Yesus Kristus Tuhan sihoko pame. Amin. Marek demahita tapasahat ma peliata.
tatangiakon ma peleata. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na dinggan do nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparasya kami pilihanon, pati bulhon harajaumu, di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utadahami godang ni si leo-leon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha, moleate rohanami jala pujion nami ho, ala naong di tubuon ho hami pa dua halihon, sian godang nia siniroham tupak kirimon na mangulu, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nungagabe si palua jala si pangolu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana uluan nami si ihutonon nami, namarlas ni roha do hami nuay marningot haheheon nai, nunga talu si bolis, talu hamatean, talu Banua Toru, dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna, ay nunga monang Tuhan nami ulu balang nagogoy. Ibana do manogihon hami sian hamatean tu haheheon sogut, alani ubahin hupangido hami, saya si maroham, patogu maha porsion nami maniok barita nauli, unang ganggu rohanami, di nama molus hami di hamateani, say sungguli marohanami, dohot rohani dongan nami, asarap hehe hami, sian parrohaon naburuki, asa tarulaho kami parange nai baru, say pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli, nama maritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tarsunggul akan apedem roha, jala hehe sian dosana. Say pasabam jala pamalum marohanami, toppa marohanayas, dohot todi na marsihot di bagasan hami, asa tarhajong jokon hami, nau pitor kami ala ni hati goran na pinatupan ni Yesus Kristus. Say sungguli mapakirimon na mangolu di hami, asa tarapul hami marningot akadongan nami, naung jumolo ni alapmu, jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasianganon. Saya puli akan namatean nadangol na somarina akan nama balu dohot akan nama lungun tu Banua Gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Tuhan nami. Aliama nami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banotongon songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Jaloma pasu-pasu sian debata.
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama bohina tuho jala dipasaurhon ma damena tutodim.